Uluntu lwakumasipala wase Enoch Mgijima luyiphakamisile imiceli-mngeni olujamelene nayo kulo masipala nalapho oku bekushukuxwa kwi-Integrated Development Plan IDP draft ngamafuphi nebibanjwe kutsha nje kwiholo iThobi Kula Indoor Sports Centre. Kanti uluntu luyigxininisile kumasipala into ethi makakhe ayeke ukubabambisa isisila sehobe izinto ekuthenjiswene ngazo maziphunyezwe. Uluntu ngethuba lunikwe ithuba lokuba beze neziphakamiso nantsi ingxelo. Ungacingelwa mna ndisendlini ukundibhatala. Umuntu makathengele umbane ndifake neziqendu zabantwana bethu ndifake ibhodi council ukwenzela umbane ucimile bangakwazi nobawuthenge. Indaba yombane usabanyani ke thina siyapha eyunifawundi asilayiti ndijonge efehleni uyasithoma oko walayita esem ngoba kanangxaki okwami umbane. Mna ndibe ndike nkosi yam kungaka kodwa thina sifola kamasipala every price ethu. Mna ndifuna ungena kulaa ndaba yombane. Ndibona ngathi umbane yona unebhajethi encinci, ndiyazi kuthiwa 600 tontoni. Apha Enoch Mgijima ingxaki ngumbane. And ndiyacinga into okokubana eyona nto imoshayo. Uyabona kaloku xa kusithiwa akukho mbane kuyotoyitoya kuyotshiswa endleleni. Ukuba eyona ntsusa ngumbane. I-infrastructure yalapha eMgijima indala yonke. Uthi xa kulungiswa phaa uphinde kobhulwe intambo phaa endala eqhawukayo. Ubumasipala waseMgijima angake aconcentrate embaneni. Ibhajethi ibe nkulu kakhulu aqonde into yobana uza kwenza umbane kuqala ngaphezu kwazo zonke izinto because ezinye izinto zonke zawulandela kube kuhle. Le report niza nayo kanye le budget yiyo ibe yiyo. Kungathiwa nalo usana lukhala masifake ulibazisa. Yanixwayisa. Okwesibini nithethile ngombane namanzi. Umbane ethe ongathi ngumama luselincinci. Sicela nje niyilandele loo nto leyo lapho e-Enoch Mgijima. Namanzi esiwavalelwa ubusuku bonke nemini. Umzekelo izolo kha sifumane amanzi sizowafumana ngoku nge-9:20. Khaniyijonge loo nto ngoba apha etawuni ayenzeki loo nto leyo. Amanzi akhona etawuni. Phaa emlungisi kune-project eyayikhutshiwe kwi-rep isithi kuza kwenziwa i-toilet for izikwata camps. Phaa kuwa-12 saya kuspika sathi noko i-toilet ezenizenze zeziflashe. Ngoba kaloku emva kwe-freedom e-28 years asikwazi uphinde sifakelwe i-pit toilet tu nezeneze ngaphandle kuba nithi le freedom sikuyo yeyopopayi sayibona njalo. Umcimbi we-rates amumeya apha e-Enoch Mgijima specifically ekomani akuphangelwa ni-increasa i-rates kungaphangelwa ekomani. Phu ninepolisi eburhulumenteni ethi umntana okanye i-opportunities ivuleleke ku-18 to 35 and abana 35 years yoma ku-60 abaphangeli. On top of that, bazi-households abanye abanithi mababuyise i-rates, abanye banika opportunity ababhatala izi-rates. I hope niyayithatha inoti yaloo nto leyo. Kanti umasipala uthe waziphendulela koku edandalazisa neyakhe imiceli-mngeni ajamelene nayo ukuze kuqhwalele iinkonzo ukuya eluntwini. Kungoku nje uthi lo masipala ngokusebenzisana noluntu kuza kubhekwa phambili kwibhajethi elandelayo bakujongile okudingwa luluntu lwase Enoch Mgijima. Yile kuthiwa yi-new ratwet engu-3,000 household ekufanele uba zakhelwa kulaa ndawo ilapha. Therefore into eyenzekayo singumasipala ngoku sithathe ugqathu lothi make sure that all sector department ezinomsebenzi ezimele uba ziyawenza apha sihambe sizikhangela ukwenzela uba siziqokelele ndaweni nye ukuze zikoordinatwe
ngesenta kamasipala ukuze sizokwazi ukuyibona i-direction. Apha njengoba sesithetha ngalo 3000 i-negotiation yethu noKhrisani xa uthetha ngespace ozakwakha kuso sesi-allocate inumber ka-3000, even the province kwa-human settlement approves that, but kufuneka sithi make sure that amanzi ne-sewer system uKhrisani naye uyibhajethele. Lakhe xa ujonga kwibhajethi kaKhrisani naye kodwa kazuyibhajethela at once that 3000. Yi-500 yezindlu azibhajetheleyo ukufaka kwe-sewer system, but into ezawuqala i-assessment kaKhrisani ithi ukuze sibe nalaa ndawo isezamaland isesigingqini ilapha phakathi elokishini eMlungisi zinamanzi ezichichiza oko i-sewer system namanzi awafiki kwiindawo amele ufika kuzo. Into sayenzayo from 1994 sasuka sa-edisa izindlu, asayi-edisha i-sewer system nee-water pipes okanye nee-service ezamanzi amadami for abantu. Ngoku njengoba si-edishe eza thousands ezindlu qale sabatha adala indebe uzophuma ezantsi enomzamo, bonke aba bantu bangene kwiskimu ebesilungiselwe abantu balapho. Yile nto zigqabhuka zingalungiseki. Into abalulekileyo funeka kuqale kokhiwe a new sewer system. Kwiindaba zeVukani FM, ndingululekani Bhoda kumasipala wase Enoch Mgijima.